Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. MIM party yakarwi phainaino chwng khabai khukbai lamsao. Lamsao, lamsao. Bibhinno party yakar phainaino chwng khabai khukbai lamsao. Lamsao, lamsao. Phainai ADC election o chwng Bubagrano chini ha ADC rokha khe man baya pal marinai. Marinai, marinai. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Chini ha ADC area no rokha khe man bandro chwng Bubagrano pal marinai. Marinai, marinai. Bubagra ki. Jai. Tipra Motha ki. Jai. Jotono hambai. Sir, tini bwswk family tei bwswk voter tei bobo party yakarwi phai bana romkha? O, belai kheno hambai. Chini Dongo TV channel no, tai joto naitongno chwng hambai rwnai. Tini Kornomoni bisio Tipra Motha ni uddog bai, Ganganagar Tipra Motha Sector Committee ni uddog bai, tini oro chini joining program, mega joining program. Chini ani loge tongo chini Dhalai zone ni joint chairman, Ambasani sub zonal chairman, tei chini oro local leaders, Agar Reang, tei chini Bhuban Reang. Tini chini Kornomoni, sudu Kornomoni bisi kaisa. Tini 47 family, 192 voter. Chwng kunu fake ya, obo real. Chini kunu fake news chwng joining khaiya. Chwng sudu bisi kaisa o, nini specially BJP yakarwi chini Bubagra, tabo chini ha dophani bagwi samung khaina bai tini oro join phaijak. Ebong nok protikdin nui tongna chini Raimabili, pura Roisabari theke suru khe pura Ganganagar, Ambasa protik din chini kunu na kunu jaga tini joining choli tongo. Tini bo tei joining wng tongo. Ebong khwnabo wngnai, kisu kisu chini aro bibhinno dolni boro boro tabor tabor ni leader ang bai jogajog khai tongo. Kisu din ni moddhe o aro BJP ni ebong bibhinno dolni oro boro ekta bangon suru wng tongo. Phainai chini dolo ekmatro toma bwskango chini Bubagra sarao o ADC elaka o ar koi kwrwi ekmatro chini ha dophani samung khainai abo ha dophano phiyoknani khe Bubagra kaisa nango. Abo chini pahar, pahar somotol somosto chini o Raimabili pura nini amchai kami kami pini para para joto ektani slogan. Bwskango 2026 nirbachon ni election o ekmatro Bubagra sara. Ar koino chwng. Tipra Motha phaimani. Hinkhe BJP rok tabuk sai tongkha, 5 bosoro mungsa samung khlaijakya hwnwi. Montri Bikas samani. Obono twi tang phiromung rinai. Ang sanai, as a bo Tribal Welfare Department ni as a minister ebong nini Sixth Schedule TTAADC ni jebo nodal minister. Bini oro as a last state budget, 32,000 crore state budget. Ang bono swngnai jotogulo ADC ni je budget wngmani, budget boraddo wngmani, aboni nini ADC, state ni je budget ni bwswk percent nini ADC rwjakha, bini through twi se tini rang phaio ADC o. Hinkhe bo tini hisab, bo je tini development wngya, bwswk, bwswk bo budget rwkha, abono bo clear khai tu. Ebong jodi ang kaisa udahoron sanai, Agartala hai nini Agartala capital city, abo jotoni Tripura rajyo joto saimano. Agartala hai city o jodi nini only more than 2 lakh population bai jodi 4000 crore jodi 400 koti jaga jodi budget wngmani khe aro municipal corporation chini TTAADC elaka o nini prai 12 lokho ni upor Tiprasa ni only five tini 600 crore. Oro tini only development ni bagwi mani 12 theke 20 koti taka se tini sudu development ni bagwi rang. Ar baki to nini employee tongo, bibhinno tongo. Bo jaga bok tini budget ma. Ang ar kaisa bono swngna muchung mani khai je last nini 1-2 bosor age je finance minister jokhon Tripura phaiye, ekta joto nok nok media ni madhyome nok joto saimano je nini o ADC elaka only nini kungthai barani development ni bagwi 14,000 crore je tini declare khe thangmani, o 1400 koti rang le bwrwi thangkha. Ang bono swngmano, o 14 koti taka bo khate rang khoros khaikha ebong chini borok ni bai bo jaga khoros khaikha. Tini je jaga o nini chini Gonda Twisa o sub division o oro tini tribal university khainani bagwi je commitment rwmani, o tribal university tabo 5 bosor laikha, ekta bo tini ekta it tukra kwrwi kho oro. Ang bono swngnai je tini bo ekjon tribal welfare minister wngwi bo tribal hamkraini bai bwswk nini je tribal sub plan thake tama tama scheme bo tini implement khaikha chini borokni bagwi, abo bo clear khaina nangto. Ang sanai, aboni bagwi jumla wngwi chwng jumla khai kuno lab kwrwi. Ang bono respect khaio, as a chini tribal welfare minister, bo chini dophai hamkrai bai samung khai kha. Nini tini jodi nini education sector o last budget, ango last ango budget session o, state budget o 600 crore, 6000 koti taka education sector o tini ango khoros ango budget romjakha, se 6000 koti o chini borok ni ite Ganganagar area o tabo kom se kom prai nini 21 ta school o tabo school o master kwrwi, nini lama kwrwi, oboni daitto le sobo lanai, nwng tribal welfare minister nwng obono ki, nwng nini chini Kongthai Barani area nwng ekbar berai naidi, boro phadi phaikha oi jaga o, Konumuni para o ekbar o phadi phaikha, ebong tini nini road connectivity kwrwi, oboni daitto sobo lanai. Tini sabke saath sabka bikas hinkai, tini Uttor Purbanchal ni Sixth Schedule area, 10 ta Sixth Schedule area bisingo Bodoland Territorial Council, aro tini 1000 crore aro jodi Assam government bono engo rwmano, chini Tripura rajyo khe keno tini Sixth Schedule chini TTADC area khe keno chwng ango buma kutani bwsa khe chwng khaijak ba. Aboni bagwi tabo right time, right decision, bubagra netritwe chwng bwskango chwng uchit jobab ebong uchit chwng sikkarnai chini ei Kornomoni bising tei khe chwng suru khainai 1 inchi bona chwng aro o jaga rwnai. Hambai sir. Agi bo party tongmani tabuk bo party o phai joining khlai phika? Ang agi o tongmani 2017 o BJP party o tongo, dirgo bukto bugi se tongha, prai 8 bosor kasa kasi wngha, Kornomoni village ni nini chini Kisan Morcha ni president bolo tongmano, kintu ba jothariti bono je nai naima, borok tongmung chamung pap chal choritro borok ni je porichalona khebo bisi sujuk wngsukya. Karon borok khe dol baji, gusti dondo, hinkhe borokni onek tongmung se seherokni government ni sorkarni dabi dawa borok rimanya kaham khiye. Karon aboni bagwi chini bo Maharaja Bir Bikram, Bir Bikram Maharaja ni bwswk bo Pradyot Kishore Debbarma no chwng hamya ye. Bono chwng kwplai khe vote dini hiye chini bo ADC elaka o chini jebo ha chini raijo tao chwng bortomano patal nuk kaham bo swi tongnaima bono chwng jut bondobosto tongmai nangnai chini ha chwng mai nangnai. Ei ari no panda o joto lang kabangmo bo chini Pradyot Kishore Debbarma no chwng hamya we bono ang jugri phaiha bini potaka tole tongha. Bini kok dino chwng cholenai, bonono chwng biskang 2026 bo omo tei chino o butam misino tipeye chwng joy jukto kherinai. Nini bumung khe? Aini mung khe Pherao Kumar Reang.